الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб мажлис гьабеги, Аллагь нилъеда гурхӀулев, Аллагьас нилъер мунагьал чурулев, ликъаул ихвани ликъахӀил амгъ, диналъул вацал данделъи, гьеб бугила цоцаде гьабулеб опеление, цоцаде кьолеб хӀал, цоцаде кьолеб лъикӀаб хӀал, диналъул вацазе гьединаб лъикӀаб мажлисун Аллагьас нилъер гьаб гьабеги. Диналъул вацал, гьабсагӀаталда жаниб цере салафиял рукӀана такфир гьабулел чагӀи, жакъа ахираб соналда жаниб гьезаса цере ккун ву жакъа нилъеда жаниго ругел диналъул вацал суфизаби. Мунафикъ, эмахалалъ, куфру гӀунтӀизаби, цӀа пигьаго гьеб жо гӀунтӀизабулеб буго чиятӀе. Кутакалсан цӀа пигьаго, ургъел гьечӀого. Гъоб хӀадисалъул шурухӀазеги ралагьичӀого, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис гьечӀищха, мунафикъасул гӀаламат бугила лъабго гӀаламат. Хабар бицунма гьереси бицунин, къотӀи абидал къотӀиги хвезабулин, аманат абидал аманатги хвезабулин, гъоб мунафикъасул гӀаламат бугила гьечӀищха хӀадис, гъоб гъусул гӀаламатас гӀаламат бугила. Гьавги бицун, хутӀабаца хӀатта цере ругел дагӀватчагӀацаги далилалъе гьавал жалги рачун, гӀадамасе нифакъ гӀунтӀизабулеб буго. Диналъул вацал, мунафикълъи буго жужахӀалда жаниб бищун гъоркьияб тӀалалда рукӀин ругил абурал чагӀи. Гьагъаб хӀадисги бицун, ХӀасанул Басрияс абулеб букӀун буго, гьагъав чи мунафикъ кколилан. Гьагъав ХӀасанул Басриясул мажлисалдасан вахъун хӀежалде унаго, ГӀатӀа бину Аби Рабахил мажлисалде щун вуго цо чи, ХӀасанул Басриясул мажлисалде гӀодов чӀун асухъ гӀенеккулев чи, асухъ вачӀунев чи гъов. ГӀатӀа бину Аби Рабахида гьикъун буго гъос, хабар бицунма гьересиги бицарав, къотӀиги хилиплъи гьабулев, аманаталъеги жинца къотӀи хвезабулев чи, гьев чи мунафикъ кколищилан. Кколарилан гъос. Ва жудер ХӀасаница абулеб бугин хайилан гьев мунафикъ кколилан. Жиндир рахъаласан досда саламги бицейин, досда абейин, ихвату Юсуф, Юсуф аварагасул вацал, فإنهم إذا حدثوا كذبوا، وإذا اؤتمنوا خانوا، وإذا وعدوا أخلفوا، أمنافقون كانوا هم. Дол Юсуфил вацал, къотӀи гьабураб махалъ дол инсуе тӀавуссун Юсуп щвезавилла абун, дос къотӀиги хвезабунин вацалаца. Доз гьересиги бицанин, аманаталъеги хилиплъи гьабун, дол мунафикъзабийищин рукӀарайда гьикъейин досдайилан. ТӀавуссун вачӀуна ва аварагзаби рукӀанила, вализаби рукӀанилаги буго гъозул хӀакъалъулъ аб жо. ТӀавуссун вачӀараб махалъ, ХӀасанул Басриясе щвараб махалъ, бицун буго хӀежал тӀаса тӀавуссун вачӀараб махалъ, ГӀатӀа бину Аби Рабахица саламги кьунин битӀанин дутӀе гьадин абунеха дос, дол Юсуп аварагасул вацалаца. Хабар бицунеб махалъ гьересиги бицанин доз. КъотӀиги инсуе хилиплъи гьабунин, дол мунафикъзабийищин рукӀарайла абейин дудайилан. Гъос ХӀасанул Басрияс, гьал табигӀиял асхӀабзаби рихьарал чагӀи руго, чӀахӀиял табигӀиял. Гъос аму, Аллагь разилъеги гьав нилъер диналъул вацасдасан. Жинца бицаралъун бугеб жо нужеего гӀезабун чӀечӀого, жиндер заманалъул гӀалимзабазухъе баккизабе гьас баккизабура гӀадин жиндер рагӀи. БитӀун абун бугищ, мекъи абун бугищ, жуги гьелдаса вуссанилан. Гьединлъидал, диналъул вацал, нифакъ гьеб буго рекӀелъ кӀалалъ абулеб исламги загьир гьабун, рекӀелъ ккураб куфру буго нифакъ. Гьеб буго нифакъ. Гьел тӀе абула нифакъун шаргӀий. Нифакъул гӀурфий, гьадинго мунги гӀорцӀун вукӀаго вакъун вугилаби, вакъунги вукӀаго гӀорцӀун вугилаби, гьеб гӀурфалда, гӀадаталда гьадин нифакъилан гьев чиясе мунафикъила абуларо, гьедин абунги гьечӀо тӀухьдузда. Диналъул вацал, гьеб куфру гӀунтӀизаби, гьеб нифакъ гӀунтӀизаби, гьеб буго жиндаго жаниб имамзабаца шархӀалда, хӀадисалъул шурухӀалда абулеб буго, гьагъаб мунафикълъиялъул гӀаламат жиндаго жаниб бугев чиясул тӀабигӀаталса бугел гӀадамазе гъоб такфирги, куфруги, нифакъги гӀунтӀизаби. Гьагъав чиясул тӀабигӀаталса цо тӀабигӀаталъухъ хъван бугьав. Гъов дагьаниги Аллагьасда хӀинкъулев вукӀарани, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис бугелъул, дуца цо чиясде такфир гьабунани, куфру гӀунтӀизабунани, нифакъ гӀунтӀизабунани, гъов чи ватичӀонани, гъоб жинтӀего тӀадбуссине бугин гъобилан. Гъоб тӀадбуссине бугила абулеб жоялъулги, диналъул вацал, аб гьаго гьабулеб буго магӀна. Гъов чи кафурлъулила абулеб жо гуро гъолъул магӀна. Имамзабаца гъолъул магӀна абулеб буго, хӀакъикъаталдаги гьагъав такфиралъул агьлулъун ватичӀонани гьагъав мунафикълъиялъул гӀаламат чи. Гьагъав чи гьагъаб гьабиялъул, такфир гьабиялъул, мунафикълъи гьабиялъул мунагь тӀадбуссун гъосде. Жуго гъов кафурлъулила абулеб жо гуро гъолъул магӀна. Рихьулев руго гьабсагӀаталъ, пуланав мавлид ахӀарал чиязе такфир гьабуна, гъоб такфир гьабиялъул куфру асде буссана, ав кафурлъана абун гьединал гӀакълу-къал, лъавукъал жал рицунел рикӀкӀана. Гуро, диналъул вацал. Такфиралъул хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго, кафурлъула, кидалха кафурлъулила абулеб буго. Гьагъаса жаниб бугеб ла илагьа иллаллагь хӀалал гьабунани, гьаб куфру бугила абунани гъос, имахал кафурлъула чи. Гурого, такфирлъул мунагь буссунила гъос, гьабураб мунагь. Нилъеда лъала, кӀудияб мунагь гьабурав чи агьлу сунна вал жамагӀаталда гьоркьов гьев чи кафурлъуларо. Ва амма Ибну ХӀажарас хъвалеб буго ТухӀфаталда: «Фала асара ли сабкъи лисанин ва ижтигьадин». МацӀ цебеккун лъачӀого, живго кафурлъулеб жо цо чияс абунани, мацӀалъ цебе унха къасд гьечӀого. Ялъунани цо чиясул ижтигьад буго. ГӀилмияб ижтигьад буго, бокьун гьагъаб жо куфруги буго. Гьагъав чияс бокьун абураб жо гуреб, гьагъаб ижтигьадалдалъун. Гьагъав чи куфруялде кколеб жоялде вачана гъов ижтигьадалдалъун. Жиндирго кӀалалъ бокьун ижтигьадалдалъун абунанигицин, гьеб жоялъул асар букӀунарилан. Нуца хӀисабе, цо чиясул гӀилмияб ижтигьад буго, ижтигьадалъун мекъсаккун абуна гъос куфруялде унеб жо. Гьеб мехалъгицин асар букӀунарилан. Нуца хӀисабе, такфиралъул. Цо чи ижтигьадалъулъ гьабулеб бугила теха гъов, мекъса кканила гурищ абулеб, щибха ккараб мехалъ? Гьаб ижтигьад такфиралъул мекъса ккун щиб ккараб? Фала асара. Имам Гъазалияс «Файсалу тафрикъа байнал ислами ва зандакъа» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго: «Анна ман юкаффиру гъайрагьу ла ясиру кафиран. Иннама гьия масъалатун шаргӀия». Цойги чиясде такфир гӀунтӀизабун жиндир ижтигьадалъун мекъса ккарав чи кафур лъугьуларо, гьесде гьеб куфруги тӀадбуссунаро. Гьеб буго шаргӀияб масъала, гьав чи мекъса ккарав. Щибниги гьелъул ахӀи бахъинабизе ккараб жо гьечӀо щибниги. Гьеб буго, диналъул вацал, боркьулареб рагӀи тӀугда багъизабураб жо. Такфир гьабизе бугила абизе ккананиги, имам Гъазалияс гьабго «Файсалу тафрикъа байнал ислами ва зандакъа» тӀехьалда хъвалеб буго щуго шартӀ такфир гьабурев чиясул букӀине кколеб. Валлагьи, дида абизе кӀолаха жакъасел гӀадамазда жаниб гьел шартӀал данделъун гьечӀилан. Гьединал рукӀунаре гӀадинал кутакал шартӀал руго. Имам Ал-Къарафияс хъвалеб буго: «Лайса ликуллил фукъагьаи агьлиятун ан яхуда фи масъалати такфир». Кинавниги факъигьасе такфиратул масъалалда жаниб вилълъун гьеб жо бицине ихтияр гьечӀил абун. Гьесул агьлият, гьесул бакӀги гьечӀила гьеб жаниб. Факъигьасе букӀунареб мехалъ гӀамал халкъалде букӀуней, диналъул вацал. Гьеб жоялъул цӀар гӀаги къватӀибе бахъизе букӀин. Имамзабаца тӀухьдуда хъвалеб буго, 100 гӀанасеб ихтимал рес батанани гьав чиясде куфру гӀунтӀизабизе, куфру такфиралъе цо вариант батанани, таъвилалъе гьагъаб такфир гьабичӀого букӀиналъе, гьале гьагъалде гьетӀила гӀалимчийилан. Щайгурелъул гъос нугӀлъи абулеб буго гъосе Аллагьасда цебе, гьав абадияб жужахӀалъул агьлуялъул чи вугила абун. Хванани жаназа какги базе бегьуларин, бусурбабазул хабалалъе вукъизе бегьуларин, гьасул ирсги варисзабазе щоларин, абадияб жужахӀалъул агьлу вугилан нугӀлъи гьабулев вугелъул, лъида кӀолеб гьеб нугӀлъи гьабизе букӀин? Гьедин гӀелмуялъул агьлу тӀухьдуда хъван буго ХӀашияту Ибну ГӀабидинада, гӀалимчи гьетӀилила гьалагъаб цохӀо 100-ялда гьоркьоб буго цо вариантал. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьасде хӀинкъулеб, аварагасда цереги суннатлъун ккурав, аварагасул суннатги ккурав чиясе даниги рекӀел хӀинкъи бугеб, гьеб масъалаялъул, такфиралъул масъала къватӀибе бахъинего хӀинкъизе кколел. Гъоб такфир бугила чӀезабизе ккананиги гьесда абулеб гьечӀищха кӀудиял фукъагьааса, гьезиегицин шурутӀал рихьизарун руго. Такфиралъе шартӀал руго. Гьезасан цо шартӀ ккола ихӀтимал, цойги рес, цойги вариант букӀунгутӀи гьагъаб бакӀалда жаниб. Нужеца хӀисабе, дов гьелъие далиллъун бачунеб буго Усамат ибну Зайдил доб ккараб къиса. ГӀалайгьиссалам аварагас Усаматица лъутун ине вукӀарав асхӀаб, лъутун ине вукӀарав, дова вукӀарав, гъазаваталда лъутун ине вукӀарав капурчи, хадуги лъугьун, хвезе дуе уголалде вакӀаризавизе щвараб махалъ, дос шагьадат битӀараб мехалъ чӀвалаха дос дов. ГӀалайгьиссалам аварагас досда щибила абураб: «أشققت عن قلبه لا», дуца ракӀги хъалхьун, рекӀелъейищ ваккарав гъов, бицӀунунищ гъос абураб, яги исламалде вачӀунищ абураб? Дуца ла илагьа иллаллагь абураб калимаялда щиб абизе бугеб метер махӀшаралъухъ Аллагьасда цебе? Гьединлъидал, диналъул вацал, гьагъаб хӀадис бачунеб буго, хӀакъикъаталдаги ШурухӀул хӀадисалъул имамзабаца абулеб буго гъос, лъутун хӀинкъун абураб букӀанила гъоб. Мугьдару дам, я дият гьечӀев, я къисас гьечӀев бусурманчи вукӀунарелъул, Усаматида я дият, я къисас тӀад гьабичӀила гӀалайгьиссалам аварагас. Гъосда ихӀтимал рес бугеб бакӀалда, цойги жоялъе рес бугеб бакӀалда, гӀалайгьиссалам аварагас хӀинкъи кьун, нахъ чӀван абураб букӀанила гъосда гъоб. Цойги магӀна, куфруялъе гуреб, цойги рес бугеб бакӀалда, ворегиха дуца куфру, такфир выносить гьабугейила абун, хӀинкъи кьун абураб букӀанила гӀалайгьиссалам аварагас гъоб. Носо хӀисаб гьосо векерун лъутун ин вуго нахъе, цо чи. Уголалда вакӀаре щвараб махалъ дуца тӀалаб гьабулелъул жо дуе щвараб абураб, сундуе абураха дос вуго. Гьеб махалъгицин биччачӀо такфиралъул хӀукму бицине. Гьединлъидал жакъа къоялда жаниб кутакаласан нифакъ, куфру гӀадамазе абулеб рагӀулеб буго, цӀен кӀалкӀелду, данде рахъарал чи, данде рахъарал чи. Данде рахъаралила абулеб жолъул магӀнаго щиб, диналъул вац? Халифаги вуго, исламалъул цевехъанги вуго, гьеб махалъги данде вахъарав бугъатал щал вацел кколел. ЛъитӀе абулев жо гьеб данде вахъарав чина тӀухьдуда щувацев кколев? Гьезул цевехъанги вукӀине кколаха, данде вахъарав чийила абизе кканани. Нахъ вилълъунев цевехъанги вукӀине ккола. Гьезул гучги букӀине ккола, гьезул ярагъги букӀине ккола. Гьедин абун, гьел чагӀазе абулаха данде рахъарал чагӀи бугъатилан. Гьезул хӀукму щиб исламалда рекъон? Гьел чагӀи кафурзабийищ, мунафикъзабийищ, фасикъзабийищ, муъминзабийищ? Гьел чагӀи мунафикъзабиги гуро, гьедин рахъарав ватаниги бугъатал, я фасикъзабиги гуро. Гьел чагӀи гӀадатиял ГӀали асхӀабас абун: «Гьум ихвануна багъав гӀалайна». Гьедин бугъатал ратанигицин нилъеда данде рахъарал вацал ругилан ГӀали асхӀабас. Гьеле я фасакъатал, я фажаратал, я мунафикъзаби, я кафаратал кколарин гьелда къавм. РакӀалде ккараб-ккарабги бицун, жагьилчи хасго рекъон букӀунаро чӀахӀиял гӀалимзабаде, жинда рагӀарал, дугьар аниса рагӀарал харбаца гӀумруялъ, гӀелмуялъ гӀумруги кьурал, 50 соно мутагӀилзабаде нахъ гьабиги чӀварал, исламалъе жоги гьабурал, хӀалтӀиги гьабурал, нилъер гьаниб районалда нилъеда лъала кинаб хӀинкъараб заман букӀараб. РукӀана, рохьол арал халкъ салафиял ругел заман букӀана. Цойги заман букӀана. Гьеб заманалда мун киве вукӀарав, Аллагьасе гӀумру бице. ГьадигӀан тӀарикъатги кутакав хьурав. ГьадигӀан тӀарикъаталда нахъаги эхетарав. Кивехун вукӀарав мун? Мун дурнабаяца валагьаниги ватулев вукӀинчӀого гьеб къоялъ. Ва гъоб махалъги букӀана гури такфирги выносить гьабулеб, тӀарикъачагӀиги гьереси гьавулев, устарзабиги кафур гьавулев, устарзабида гӀайибги чӀвалев, мун кив гьудул вукӀарав гьеб къоялъ, бице гьудул. Гъоб къо ккараб къоялъ гъоб мехалъ рукӀарал чагӀи гьанжеги гъобго чагӀи руго тӀарикъатги ккун. Киназдаго лъала, кинаб хӀинкъи букӀараб, кинаб замана букӀараб, кинаб захӀмалъи букӀараб, кин гьел чагӀазда дандчӀвазе колотӀеги рохьореги, гьанибеги кӀи-лъабго ункъо нуха батӀи-батӀияб куца бахӀс гьавура, гьебада гӀахьаллъарал чагӀиги ругьани жани. Цебе букӀараб тарихги списать гьабун, гӀадамазда ботӀролъа жанисан, гӀадамал гъоркье разе бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола сонисеб букӀараб захӀматаб къоги, сонисеб букӀараб положениеги. Дов ЧӀикӀаса кӀудияс абулеб буго, роцӀараб къоялъила ясалацаги гьабулеб вехьлъийинан. Аллагьас гьеб къоялъ ратарал гьал мугӀалимзаби, Аллагьас азар-азар тӀибаххинабеги гьазул гьабураб хӀалтӀиги, гьазул гьабураб дагӀватги, дунги гьеб заманалда дагӀваталъул кӀудиявилан Шамил районалда вукӀана, кутакаласан хӀинкъараб, захӀматаб заман букӀана кутакаласан. Гьеб заманалда исламалъе гӀоло рагӀиги бицараб, церехъанлъиги гьабурал чагӀазе буго кӀудияб баркала. Аллагь разилъаги нужедасан, Аллагьас нужер гӀилмуялдаги гӀумруялдаги Аллагьас баракат лъеги, Аллагьас рохалида данделъи хъван батаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо агьлулъун вугев чиясул пикру бачӀана, гьадин лъикӀ бугин абун. ГӀилмуги бугев, гӀамалги бугев чиясул, агьлулъун вугев чиясул. Цогиясул бачӀана, цогияб къагӀидал, гьадин сахъ лъикӀ бугин абун. Гьалда абула мазгьабилан абун. Гьаб жо ккола гьасул мазгьаб, гьасул пикру бачӀараб бакӀ. Нилъер дин гьечӀо цо битӀун мухъ гьадин гьале гьаб бакӀалсан щибаб жоялъулъ, как балеб къагӀидалъулъги гьаб битӀараб хутӀаращинаб мекъабилан абулеб. КӀал кквеялъулъги гьадинаб цогидал гӀилмуялъулъги гьениб жаниб нилъер диналда жаниб гьаб буго, батӀи-батӀияб къагӀидалда бичӀчӀизе бегьулеб хӀал. Агьлулъун руго гӀадамаз. Гьеб, гьелда абула ихтилаф. Гьеб буго батӀи-батӀияб пикру имамзабазул лъугьин. Гьедин нилъеда бихьула, гьединан гьез гӀуцӀун буго, дагӀба букӀунарила, бегьуларила цогидаб далилги хӀужаги бачун, цогидаб дуда ракӀалде ккаралсан, цогидаб батӀияб къагӀидалда, цогидаб гъобго жо лъикӀабилан ккарав чиясда дагӀба базе хӀарам бугила. ХӀакъаб жо абизе кколин, тӀекъалде тӀекъабилан абизе кколин, битӀизабизе кколин абун буго гӀалайгьиссалам аварагас хӀадисалда. Гъолда тӀаде имамзабац абулеб буго, гьасул магӀна кколарила дуда ракӀалде кканщинабхъе, хӀакъабилан ккаращин жо гӀадамазда тенкезабизе кколар бегьулин. Ялъун дуда тӀекъабилан кканщинаб жо гӀадамазда бихьизабизе бегьулин. ТӀад кӀалъай гьечӀогун, дурго гъов чиясулги тӀад кӀалъай гьечӀогун, тӀекъаб букӀин лъалеб жоялде кантӀизавилла дуца гъов, гьаб жо бекъаб буго, хӀарам буго диналъ вацин абун. БатӀияб мазгьабалда вугев, батӀияб пикруялда вугев чиясде дур хӀалал гьечӀо гьеб гьединан аб жо абизе. Мисал бачунани, гьедин гьеб имамзабаца нух лъун буго, ал-ихтилафу минад-дин. Хилаф, батӀи-батӀиял точка зрения, батӀи-батӀияб пикру имамзабазул букӀин гьеб диналда жанисан жо бугила. Щибха мекъсаг буго диналда жанисан гуреб жо? Ал-ифтиракъ. Жив гурунани битӀарав гьечӀин, жиндир имам гурунани витӀарав гьечӀин, хутӀарал къосарал ругин абураб пикри гьелеб бугила. Гьаниб цо фиркъат лъугьинабуна, гьанихун цоги фиркъа жал алжаналде хутӀарал жужахӀалъе унел абураб пикру гьеб бугила, какараб жо дунал уммат бикьизаби гьеб жо бугила. БатӀи-батӀи нилъер гьал ункъо мазгьаб бугеб. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда цинги ният гьабизе бихьизе тӀадаб гьечӀо дузда аскӀоб. Ниятги гьабичӀого чурани, каки чурун лъугьун дузул. Гьанже нилъеца дузда абизе бегьулищха, ле, нужеца каки чури лъугьунаро нужер ният гьечӀогун. ШафигӀияс ният букӀине кколел абун бугелъул. Нужеца чури гьечӀого как балеб буго. Цинги нужеца магьар лъолел никахӀалда жаниги буго гъозулго, цинги нилъерасан шартӀал бигьаял, росасе арайгун гӀаданалъ чи вакил гьавизе бегьула, жий кьезейин абун буго Абу ХӀанифа. Нилъеца ле нужер магьариги лъугьунаро, нужер какги лъугьунарилан гъозе дагӀба базе бегьулищ нилъ, вацал? Бегьуларо. Щайгурелъул гъоб буго батӀияб мазгьаб, гъоб буго батӀияб пикру, далилги хӀужаги жиндие бугеб. Нилъеца гъоб мазгьаблъунги признавать гьабула, гъозе дагӀбаги баларо, хӀакъаб жо абулеб бугилан гъоза гьединаро, данде гъоз нилъедаги ралелъа гъодинго. Нужерги лъугьунаро каки чури. Нужецаги, цинги нижер имамас абулеб буго гьадин, масхӀу гьабулеха бащдаб гьаб цебесеб рахъ бетӀер биччизе кколел, нужеца гьадин килищги хъван толеб буго ШафигӀияца. Нужерги лъугьунаро какилан гъоз нилъедаги абуни, щиб лъугьунелъул? Гьеб жо лъугьунелъул хӀайс-байс, гьеб жо лъугьунелъул ифтиракъ. Гьелъ имамзабац абун буго: «Амрун бил магӀруф, нагью гӀанил мункар», цоцазда абулеб жо букӀине ккола хилаф гьечӀеб бакӀалда, хилаф бугеб бакӀалда хилаф жибго тезе ккола. Элъ абун буго цониги имамас жиндирго жоялда, жиндирго нухалда гьале суннат, гьале хӀакъикъатин абун гьечӀо. Ос абун буго гьале мазгьаб, гьале Аллагьас дихъе кьураб гӀелмуялда дир бачӀараб пикру. Гьадасул дудинсехъ бачӀун буха, досул дудинсехъ бачӀун буго. Цоцазул мутагӀилзабиги руго гъол. Имам Маликил мутагӀалим ккола имам ШафигӀи, цоцазда дагӀбаги батун гьечӀо. Гьелцинги цӀакъ цӀодораб, цӀакъ цинги нилъего мухӀканаб нухал лъун буго нилъее имамзабаца. Фикъгьиялда жаниги лъун руго, гӀакъидалда жаниги лъун руго. Гьанже инсанасул хасият буха, жинда цо жола ццин бахъан мехалъ, гъосие гъоб, цинги цо чиясда ццин бахъан мехалъ, гъоб жужахӀалъ вукӀин бокьула. Гьел цинги гъос гъолъие лъачӀого пикраби гъодина рачун уна церехун. Гьелда нахъе лъунги ха, диналъул вацал, вацлъи, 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 гӀалайгьиссалам аварагасул насихӀат нилъеда гьеб бугелъул. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.